No hei, käesurumis sõbrad, 7 laiki sain, poole vähem kui eelmine nädal. Okei, ei olnud tasemele järelikult, nii et ma ei teagi, miks meid uudisid teen, pulli pärast. Aga igal juhul vaatajaskond oli väga tige, et ma eile videot üles ei pannud. Tegelikult ei olnud, keegi ei pannudki vist tähele, aga pole hullu, panen ikka ülesse mingi video. Igal juhul esimesena tahaks rääkida Vallist, kes nagu ma rääkisin eelmine kord, et nad pidid avalikust mingid paare. Nad ei teinud seda, nad lihtsalt ütlesid, et iga kuu nüüd hakkab võistlus olema, aprillist alates. Ja põhimõtteliselt on nüüd see, et homme saab esimese paari teada. Ma arvan, et see on Lärret versus keegi teine. Big news. Põhimõtteliselt on samad näos, kõik koos kogu aeg, aga põdame vaadata ikka, siuke korralik show vaatame. Nii, aga vaatame veel, mis uudised oli. Karm uudis. Keegi Spartak Zoloyev, mingi kõva käesuruja, jättis siis oma, läks siis vangi ja 6 aastaks, sellepärast, et ta ründas oma nais, kui ma aru saan. Okei, okay. Ja mis ta tegi selle naisega siis? Jah, et naine ei siis mingisuguse lahtise lõualuu ja mingisuguse katkiste ribidega nagu surema voodi peale. Tütar vist nägi pealt seda. Ja jah, nüüd ta siis vangis surub kätt. Ma arvan, et talle surutakse seal muid asju ka. Igal juhul päris karm, päris karm. Mitte küll nii karm kui Ryan Blue Bowen, kes oma uue stiiliga välja astus. Et ma ei tea, mida ta üritab teha. Igal juhul jah, et tegelikult pulli peab tegema selles mõttes, et edu Ryanile. Ilma pullita on lehmal elu siit. Ühesõnaga, mis veel siis? Nii, näitan teile kohe ühte videot, kus see Jeff Hook, see on siis see, mis see Jani, see õpilane, teate küll, see, kes Ryan Blue Bowmaniga trenni teeb, et kui me eksi, siis ta nimi on mingi Lachlan Adair või midagi taolist. Igal juhul kaablimasin, kaabel katki ja see on päris karm, 60 kilogrammi kui me eksi, ja noh, mul ei ole siis probleemi olnud, mul on ka blokk, mul on nöör, see pole katki läinud, kuigi ma ei tee küll nii raskete raskustega kui tema, aga selles ongi siis probleem, pidendab, miks mul ei ole see katki läinud, sest mul on nõrgem. Ja see oli õnnelik õnnetus, et tal midagi taga poolt, sellepärast, et mõte, kui tal taga oleks midagi ohtlik olnud, näiteks mingi magav tiiger või koroonabakter. Jah, ikka see korona teema veel. Ja ellu jäi. Igal juhul ma tahtsin öelda sellega seda, et jälgige või tähendab kontrolli küll oma kaablid, sellepärast, et iial ei tea, kui mõni kaabel võib olla juba mõranend. Igal juhul jah, tšekige seda üle. Plus, nii, nüüd ma näitan teile ühte videot, kus Gabriela Vasconcelos tõmbab sellise piisa treenasööri peal 100 kilogrammi. What the hell, mis loom see on? Nice loom. Kull, proovige järgi. Mina proovin järgi, vaatan, kas ma saan liikuma selle. Igal juhul päris huvitav. Mul on, HC Gymis on täpselt selline treenasöör olemas, nii et ma proovin selle kindlasti järgi. Proovige ka. Ja viimasena tahaks rääkida siis Lätist. Lätti lähen mina, Mariliin, siis tuleb vennad Laagrid, Martin Laager ja Mattias Härmo Laager. Kusjuures ma pean oma autol Laagrid ära vahetama, mul tuli just meelde. Igal juhul me läheme Lätti ja üritame, Aleksei tuleb ka. Algajate kategooriasse kõik lähevad. Ma loodan, et need kokku ei lähe oma vahel seal. Igal juhul mina lähen arvatavasti Pro 78 kg, väike kategooria kaotati ära.
ma ei tea, mida ma teen seal, sellepärast, et seal on ikka korralikud loomad. Mu käsi rebitakse otsast ära. Käed on küll hinnatud veits. Ei ole, ei ole. Tegelikult äkki ma saan ennast amatöörkategooriasse kuni 85. Aga kurat, seal on veel suuremad siis. On amatöörid. Mis te arvate? Kuhu lähen? Amatöör 85 või pro 78? Kumb mõtekam oleks? Nii kui nii kirjutamisega all vahet ei ole. Aga mis siis ikka? Et Läti me lähme. Laupäeval on see võistlus. Elaga meile kaasa. Kui ma mingit kokkuvõtte videot ei tee, siis me kõik kaotasime kõik matchid. Arvatavasti tuli ka mõni vigastus. Igal kui midagi muud polnud, siis saime Lätis käia vähemalt Alfa keskuses Rimist küüslõgu leibu ostmas. Igal juhul olge kõvad ja järgmine nädalake näeme ka.